Morning tine Jack. Nde tabwera sonenkhani ya Michael Jackson ni chichewa version. Enti? Panali pena pake pamene sindinanene. Nde ndofuna ndinenepo koma ndikamba nchichewa. Awawa anali anjiba, anali katswiri, anali katakwe. Onena kuti pa dziko lonse lapansi palibe amene anaita kumbali ya music performance and dance ngati mene anathera Michael Jackson. Koma ngakhala anali otchuka kwambiri ndi olemera kwambiri mene anali ndi mavuto ambiri ndi moyo owawa kwambiri mu background. Ndiye inu tagwirani chakumwa ticheze. Michael Joseph Jackson anabadwa pa 29 August 1958. Ankachoka ku banja lovutika lonena kuti iye anali mwana wa number 8 out of ana 10. Abambo ake anali olimbikira zoyimba zichotani koyamba asanakhale ndi ana anali mu bandi nawonso pa yokhaiti a Joseph Jackson. Anali otchuka kuvuta kwambiri, atamavuta makwapula kwambiri chani chinchonena kuti Michael Jackson ankadandaula kwambiri ola kukula. Jackie, Tito, Jermaine ndi Marlon pamodzi ndi Michael Jackson anapanga gulu loyimba lochedwa Jackson's 5. Anawapangiza ndi abambo awo, manager anali bambo awo. Nde anayamba kumayimba kenako anayamba kutchuka kwambiri. Amene anali lead singer mu group mo anali Michael Jackson. And mosakhalitsa anatchuka kwambiri ndi ma hits ngati yachina I Want You Back, ABC. Mawu ake anasangalatsa anthu koopsa ndipo anatchuka kwambiri. Kunena kuti anthu ambiri akatchuka ali ang'ono choncho ena amapeza kuti mawu awo asintha achani kapena zimavuta kuchita maintain fame imene yoyo olo mawu oyimba bwino kwambiri. Mosakhalitsa atakula pang'ono Michael Jackson anayamba kuona kuti afuna ayambe kupanga zake. Samakonda kukhala under shadow ya bambo ake kumamuza zochita chani. Nde anapeza kuti anakumana ndi Quincy Jones. Quincy Jones ndi legend. Onena kuti nyimbo zambiri, zinthu zambiri, ma program ambiri, even achina Fresh Prince of Bel-Air anapanga ndi ndani ndi Quincy Jones. Ndi atakumana ndi Michael Jackson. Inali combination ya mphamvu kwambiri. Ndi pamene anataya abale ake aja ndikuyamba kuyendera yake anda chitsokozo cha Quincy Jones. Komanso amathano kuyika ma ideas ake pa zinthu malo moti adzipanga ziya zoti iyayi muzipangira limodzi ndi abale akowa iyayi. Komano izizino anakhala nonena kuti anali able to shine on his own. Mu 1979 Michael Jackson anatulutsa solo album yake yoyamba Can't Stop Till You Get Enough. Koma kuboleza kwake kwenikweni kunafika 1982 atatulutsa Thriller. Kufikira lero Thriller ndi best selling album pa dziko lonse. Anagulitsa makopi oposa 66 million worldwide. Ndi muli nyimbo zotchuka achina Billie Jean, Thriller yo achina Beat It. Nde Thriller inasintha game, inasintha dance, inasintha majambulidwe ya video. China chilichonse mene ilili video ija and being video ya 1982 inalionena kuti inagwedeza koopsa. Anasinthiratu standard ya ma music video, maimbidwe, stage performance. Mu showmanship yake anapezeka kuti anachita introduce mavinidwe achilendo. Anabwera ndi moonwalk. Aliyense ankafuna kudziwa avina bwanji. Pamene mu Smooth Criminal ndi muja ankakhala ngati akugwa koma kukhalabe straight. Anali ndi mamove ena ake onena kuti anthu analasa anawaone ndipo amadziwa kuchita entertain. Presence yake ya pa stage inali ya mphamvu kwambiri and anthu amamukonda worldwide. Kenako Michael anapasidwa title yoti anali King of Pop Music. Koma tsopano kuseli kwa kutchuka konseku chuma chonsechi Michael moyo wake unali mululu. Mu 1984 anapita kuti amakajambula advert ya Pepsi. Ndi ali kumene kwa kujambula advert ija amayenera kupanga ma fireworks ichani zomwe amapanga pa stage paja. Koma anapeza kuti tsitsi lake linagwirira moto. Anapsa kwambiri eti pali video ndithu akupsa kudumpha akuzungulira zone kuti sitingathe kuchita share. Anapeza kuti anapsa kwambiri pa mutupa pa skapu pakepa. Anampanga operate akuti tsitsi linaonongekeratu mpaka nana muchotsa tsitsili. After pamene popo amavala mawig chifukwa chone kuti anavulala mutumu. And after pamene popo amachita depend on mankhwala. Amamwa kwambiri mankhwala kuti athetse ululu. And if amamwa kwambiri mankhwala aja amafunika mankhwala mphamvu kwambiri anapezeka kuti anayamba kukhala no dependent kapena almost addicted to mankhwala amene amamwa aja. Sono pati imene sindinanene mu video ya chizungu icha inali ya kusintha kwa khungu lake.
anthu ambiri amadabwa kuti chifukwa chani Michael Jackson anasintha, zinachitika ndi chani. Mwini wakeyo anafunsidwa kwambiri, nde yankho lake mwini wakeyo amanena kuti anali ndi skin condition yotchedwa vitiligo. Anthu akudafe tili ndi pigmentation ya chikuda ya melanin, imatipangisa kuti tikhale ukuda, imatiteteza kudzuwa. Pigmentation imene ikapezeka kuti ikuchoka chifukwa cha condition imene ya vitiligo, malo amene yachokayo apezeka kuti ayamba kusintha, akuyera. Panopo chimodzimodzi imene anapangira actress wa Sarafina Lereti Khumalo, anayinso ali ndi condition yomweyo, anasinthiratu. Ndi iye amanena kuti amadwala zimenezo zoiti anali ndi vitiligo. Chilungamo chenje na amadziwa ndaini yachewo, ena ndi amachita question kuti nanga kusintha ndi mphuno yomwe, kuti mphuno yake ali mwana inali yayikulu ngati ya munthu wokuda, pamene atakula anayisinthiratu kuti nkhope imachita kuoneka masajali. Nde anali mafunso onewa kuti amampangisa kuti azikhala uncomfortable. I think nthawi imene yoyo anthu sankachita kupanga sajali kwambiri ngati mene zilili panopa, koma za mphuno yake ankadandaula kwambiri kuti ali mwana, abambo ake ankakonda kumunena kuti chimphuno. Anthu ndosiyana ma sensitivities, chomwecho umunena wina angoti rubbish, pamene wina amatha kuchitengera nkumasowa nacho mtendere. Nde magulu ake anala Michael Jackson kuti zinkamusowesa mtendere kuti ufika pokula amakhalira ukamba kuti abambo anga ankangondinena ine mphuno yanga. Nde akuti anali ndi condition kwinako akudziwa ino achewo. Michael Jackson anayamba kumakhala ndi milandu ndi makampani ena okhudzana za nyimbozi, amalimbirana ma rights, amalimbirana zinthu zosiyana zokhudza music, kunena kuti mwini ndani. Nde zimenezo zili nkati ma 1990s kuyambira 1993 mpamene mbiri yake inazangoyamba kutani kuyipa. 1993 Michael Jackson anazengedwa mulandu, anachitidwa accuse kunena kuti anapanga mwana chipongwe, amakonda kukhala around ana, nkona amayimba nyimbo zake achina Heal the World, amakonda innocence ya ana, amakonda kukhala around ana. Nde zinapezeka kuti anangomutembenukira mosadziwika bwino, nde ena anampanga advice kuti ingowapasani ndalama nkhani zithe. Koma atapanga zimenezo zinaonongeratu reputation yake, basi anthu nkuyamba kuntchula mayina, kumunena paliponse amakhala kumango munyonza wako jako zosakhala bwino. Anazengedwanso mulandu wina mu 2005, ndi anaonena kuti makolo amachita kuwatumiza dala ku Neverland, basi pitani muzikacheza kumeneko kuli Michael Jackson. Kenako akupezeka kuti makolo aja akuzatembenuka nkumatani nkumakasuma kuti anampanga mwana chipongwe. Nde unapita ku court, mulandu wa tunthu, mulandu wa ukulu, koma Michael Jackson anawina. Court linapeza kuti zonse zinali zabodza. Ena amakhulupirira kuti anthu amamuyipisira dala mbiri, cholinga chonena kuti amsokoneze milandu ija kuti mwina basi kulimbirana ma ownership komwe kuchaita, koma chenicheni amadziwa ndani wache. Estate ya Michael Jackson kufikira lero ndi andrama koopsa, nde anthu ambiri amafunapo dipo. Mu 1994 Michael Jackson anapanga ukwati, anakwatira mwana wa Elvis Presley, Lisa Marie Presley. Anakhala pa banja zaka ziwiri, kenako anakwatira Debbie Roll, mayi wina amene anali nesi, anaberekerana naye ana. Prince Michael Paris ndi Prince Michael II, amenenso dzina lake lina ndi Blanket. Ngakhale zinthu zambirimbiri zimachitika zosadziwika bwino, anthu kumunena, kumunyoza chani, amakonda ana ake. Fuwa amapanga ndalama kwambiri, amakondanso zinthu zodula kwambiri, moti amapanga spendi kwambiri, abangolowa mu shopu muja amangoloza that amatha kugula half shop yonse. Anali ndi magalimoto apamwamba kwambiri, zodula zinazonena kuti zopangidwa especially for him. Neverland ranch yakeyo zinthu zapamwamba kwambiri, anali ndi zinyama zambirimbiri zochita khanga kuti ndi ku zoo. Nde chifukwa cha zinthu zosanali nazozo, anapezeka kuti chifukwa cha zinthu zomwe amagula mene amapangira spend, akuti ma 2000s anakhala ngati kuti ali in debt, ali ndi ngongole. Nde anayamba kugulisa zinthu zina. Nde pambali ponena kuti anali odziwa kuyimba komanso kuvina, Michael Jackson anali businessman, munthu oyidziwa business ndipo wanzeru kwambiri. Anapezeka kuti anagula ma rights a Beatles music, nyimbo zonse za ma Beatles zimene anatchukira ma Beatles muja. Ma royalties ena aliwonse ya ma Beatles amapita ku estate ya Michael Jackson mpaka pano. Anali ndi ownership ya mphamvu kwambiri mu Sony Publishing Music, yonena kuti ndi yayikulu kwambiri mpaka pano, distributor wa mphamvu kwambiri wa nyimbo pa dziko lapansi mpaka panopo. Amapanga control ma music rights anthu oyimba ambiri pa dziko lapansi.
Michael Jackson anali the most powerful man in music industry. Nde after kukhala in isolation kwa nthawi yayitali chifukwa cha zimilandu zosadziwika bwinozo zichani kuti basi anakhanga kuti wakhumudwa kwa nthawi yayitali, anakhanga kuti wazisiya. Mu 2009 anabwera ndi comeback, ananena kuti afuna apange mashow 50 onena kuti this is it, anaichula kuti this is it, kunena kuti basi komaliza kupanga concert. Nde anapanga zonena kuti akaimba ku UK, anali ndi mashow 50, mashow onse anachita sell out within hours. Ndi chifukwa choti amafunitsitsa kunena kuti zikhale mene zinalili kale lija ma 90s, ali pachimake penipeni mene amavinira amene amatani amalimbikira kwambiri, amavina amatani, amapanga ma rehearsals, amafuna kunena kuti zikhale zapamwamba. Anampanga record akuyankhula akunena kuti ndikufuna kuti show iyi ikhale kunena kuti aliyense azikumbukira kuti koma show imene ijayi it was the greatest. Poyamba pacha tinati Michael Jackson anayamba kudalira kumwa mankhwala, ma prescription drugs, after kupsha mutu muja chinasanduka chikhalidwe mpaka na anayamba basi akafuna kugona amamwa mankhwala kena kuthupira kili nazolowera samathaso kugona payekha, komanso akuti amaganiza kwambiri, brain yake imaganiza mothamanga kwambiri, komanso anxiety, depression, ma stress, kufunitsitsa kunena kuti achite perform bwino, kumva zonse zikuchitika. Ndi anayamba kukanikiratu kugona payekha. Chifukwa cha chimenecho anayamba chizolowezi china, anali ndi anthu amene amamupatsa mankhwala osiyanasiyana amphamvu kwambiri kunena kuti azitha kugona. Ndi akuti amakanikiratu kugona akapanda kumwa mankhwala amatha kukhala masiku osamagona. Anayamba nokumatani kumapeza mankhwalawo, kumalipira anthu osiyanasiyana kuti azimpasa mankhwala onena kuti ndosaloledwa kutuluka kunja kwa chipatala. Nde anapeza Dr. uyuyu Conrad Murray amamulipira ndalama zambiri, ndipo anagwirizana naye kuti azimpasa mankhwala ochedwa Propofol ndi anesthetic, mankhwala okomolera munthu mchipatala. Nthawi ya operation ija nde amapanga zonena kuti azikhala ngati wakomoka, imakhala ngati clinically induced coma, akhala ngati ali mukoma. Amayika IV line ngati drip ija ndikuthiramo mankhwala aja basi azilowa mthupi mwakemo, iye akhala ngati kuti wakomoka. Amamuveka zinthu zosiyanasiyana kuti aya asakodzedwe asatani, koma zonsezo amafuna kuti agone. Ndi anapezeka kuti amapanga zimenezo nthawi zonse yapanga zinthu atani kena kuabwerera kuti ayi ndipatseni chani Propofol, akatero amuyika drip ija chanchani. Tsono lamulo la chipatala maiko ena amati first do no harm kwa ma doctors, kunena kuti kulumbira first do no harm, whatever you do kwa patient chizikhala chino kuti chimuthandiza osati chimuvulaza. Ndezomwe Conrad Murray ndi Michael Jackson amapanga zinali dangerous. Propofol amagwiritsidwa ntchito mchipatala mokha osati outside chipatala, ndi mankhwala woopsa amphamvu kwambiri. Nde chifukwa chinali chizolowezi, nthawi yomwe amapanga ma rehearsals a This Is It concert, apeza kuti amatopa kwambiri chifukwa choti amapanga overwork. Nde pa 24 June 2009 anapanganso ma rehearsals ndi anthu ake chani, anabwerera ku nyumba usiku. Pakati pa usiku ananena kuti watani watopa kwambiri afuna atagona. Anamuza Conrad Murray uja kuti ampatseso Propofol uja. Anapita kuchipinda, anapanga ma procedures awo mene amapangira, anamubayira chani Propofol uja, koma ati kukhanga tana amwaso mankhwala ena, ndi inakhanga ti overdose. Ndi anapezeka kuti amapanga zonse zija wakomoka, koma Conrad Murray anazasunthapo mene amazabwerera anapeza kuti Michael Jackson sakupuma. Ndi amachita mantha, anayimba phone 911 polisi ambulance, koma anathawako. Conrad yomene apolisi amabwera ambulance iye anali atachokako, anayamba musakasaka kuti wapita kuti nanga amachita mantha, amadziwa kuti nkhani iyi siyitha bwino, koma mapeto ake imeneyo inali imfa ya Michael Jackson. Zinali zoopsa, zinalengezedwa pena paliponse ma news kuti atamutenga pa stretcher, atamulowesa mu ambulance ulendo naye, zosakhala bwino zina zake, koma kuchipatala anampanga pronounce kunena kuti wamwalira. Conrad Murray anazengedwa mulandu wa medical manslaughter, ndipo anapezeka olakwa. Anakhala mu ndende zaka ziwiri, anatuluka panopo. Anali maliro oopsa, omvetsa chisoni, ochititsa mantha. Mwazidziwa kuti anali icon, anthu amamukonda, ngakhale ena amamunyazitsa, anthu amamukonda abefu, anthu amadziwa ntchito zake. Nde Michael Jackson atamwalira, maliro ake analomvetsa chisoni, ana ake, makolo ake, azichimwene ndi azichemwali ake, anali maliro ne kuti memorial service yake inaoneredwa ndi anthu 2.5 billion
pa dziko lonse pa TV, ena anapita konko. Chipembedzo chake chinali Jehovah's Witness. Zikomo kwambiri.